ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا اولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا اهواءهم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ارغاما لمن جهد به وكفر واشهد ان محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الامين اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد كما قال الله تعالى في محكم كتابه وتنزيل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله مرحمنا بالقرآن. ورجعنا أسكاليان يومودة مدة هان برحمتي داندي موليكا الله سبحانه وتعالى تداركاتا يوم قانتا ستر وشاب دالي لسان melainkan ungkapan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat atas limpahan hidayah dan nikmat iman serta nikmat Islam pada kita semuanya. Tidak ada satu pun di antara kita makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mampu menghitung-hitung nikmat yang telah dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan nikmat segala nikmat yang telah dicurahkan oleh Allah tersebut menjadikan kita hamba-hamba yang mau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salam serta selawat semoga terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya para sahabat dan pengikutnya yang setia hingga akhir zaman. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah. Seperti kita ketahui bersama bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan yang namanya manusia tiada lain dan tiada bukan hanya untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan seluruh rangkaian aktivitas kehidupan kita sehari-hari tidak terlepas dari niatan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik itu ibadah mahdhah maupun ibadah ghairu mahdhah. Kesempatan hidup dan waktu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita ini hendaknya dapat kita maksimalkan dengan sebaik-baiknya karena kita tidak tahu kapan dan di mana kematian ataupun ajal itu menjemput kita. Kita tidak tahu kapan Allah Subhanahu wa taala memanggil kita dengan panggilan kematian. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surah Al Imran 185. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan yang namanya kematian dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu barang siapa yang dijauhkan dari neraka kemudian dimasukkan ke dalam surga maka sungguh dia telah beruntung wamal hayatud dunya illa mataul gurur dan kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan manusia Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala memanggil hambanya dengan beberapa panggilan. Satu panggilan Allah Subhanahu wa taala kepada manusia yang tidak ada satu pun di antara kita ini yang mampu mengabaikan panggilan itu panggilan itu adalah panggilan kematian. Ada panggilan azan. Kita diserukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah salat. Namun dengan panggilan itu masih banyak di antara kita ini yang mengabaikan panggilan tersebut. Kemudian Allah pun memanggil kita dengan panggilan haji. Yang diserukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan panggilan tersebut terkhususkan kepada orang-orang yang mampu mengadakan perjalanan ke Baitullah. Namun ada satu panggilan jemaah sekalian yang dirahmati Allah yang tidak ada satu pun di antara kita ini yang mampu berpaling dari panggilan tersebut. Panggilan itu adalah panggilan kematian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan penjelasan dan nasihat oleh karena itu, hendaklah kita memanfaatkan hidup ini sebaik-baiknya sebelum datangnya kematian. Dalam hadis sahih yang diwayatkan oleh Al-Imam Al-Hakim dalam Al-Mustadrak Abu Nuaim Al-Afsahani bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menasihati seorang Arab Badui yang datang kepadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pesan ataupun nasihat yang pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang Arab Badui ini igtanim khamsan qabla khamsin. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah engkau memanfaatkan lima keadaan sebelum datangnya lima keadaan yang lain. Hayataka qabla mautik. Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kehidupanmu sebelum kematianmu. Kehidupan ini adalah merupakan modal kita. Kehidupan ini adalah merupakan waktu kita, tempat kita untuk menanam amal-amal kebaikan, tempat kita untuk meningkatkan amal ibadah, keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kehidupan ini adalah ladang yang harus kita olah dan kita tanami dengan amal-amal yang baik, dengan amal-amal yang saleh untuk kita mematikan hasilnya nanti di akhirat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan nasihatnya wasyababaka qabla haramik. Dan ini adalah nasihat Rasulullah yang kedua kepada orang Arab Badui itu, masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Pada masa muda seseorang memiliki semua potensi. Pada masa muda Seseorang memiliki banyak kemampuan untuk berbuat kebaikan. Pada masa muda, seseorang memiliki tubuh yang sehat dan kuat, semangat yang membara. Pada masa muda, seseorang memiliki akal yang cerdas dan memiliki potensi-potensi yang lainnya. Bahkan ia mampu melangkah lebih maju untuk mewujudkan apa yang diinginkannya dibandingkan dengan orang yang sudah tua. Kemudian Rasulullah melanjutkan hadisnya, "Usihatka qabla sakumik." Dan ini adalah nasihat yang ketiga, kata Rasul, "Sehatmu sebelum sakitmu." Nikmat sehat merupakan nikmat yang amat besar dan kekayaan yang melimpah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seseorang yang hanya dalam kondisi sehat mampu memaksimalkan semua kelebihan untuk berbuat baik untuk dunia dan akhiratnya. Kelebihan harta, Allah memberikan kelebihan harta, Allah memberikan kedudukan yang tinggi, jabatan yang strategis, otak yang cerdas dan semua kelebihan manusia menjadi tidak berarti ketika ia berada dalam kondisi sakit. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan hadisnya wa faragaka qabla syughlik dan ini adalah nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang keempat kata Nabi masa luangmu sebelum masa sempitmu Kebanyakan orang menggunakan masa luangnya dengan kegiatan yang sia-sia dengan kegiatan yang tiada guna maka ia pun menjadi rugi dan tertipu Padahal رسول الله صلى الله عليه وسلم برشد في الحديث الذي يقوم به الإمام البخاري في كتاب الرقاق أن النبي صلى الله عليه وسلم برشد نعمتان مخبون فيهما كثير من الناس الصحة والفرق قال النبي صلى الله عليه وسلم هناك دواء نعمة من تخططها العديد من الناس من نعمة ذلك قال nikmat sehat dan waktu luang. So, jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan hadisnya wa ghinaka qabla faqrik. Ini adalah nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kelima. Kata Nabi, masa kayamu sebelum masa fakirmu. Ketika seseorang itu diberikan nikmat harta ataupun dilebihkan hartanya oleh Allah Subhanahu wa taala maka dia bisa memanfaatkan hartanya yang diberikan oleh Allah untuk kebaikan sebelum datangnya kematian ataupun sebelum datangnya hari kiamat Allah menyatakan dalam firman-Nya ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmul la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah wal kafirunahumudzalimun Wahai orang-orang yang beriman, belanjakanlah di jalan Allah sebagian dari rizki yang telah kami berikan kepadamu sebelum datangnya suatu hari yang mana pada hari itu tidak ada lagi jual beli dan tidak ada lagi persahabatan yang akrab dan tidak ada lagi syafaat dan orang-orang kafir itulah orang-orang yang zalim. Kemudian dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتيا يوم لا بي ان ياتيا احدكم الموت فيقول ربي لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين dan belanjakanlah sebagian dari apa yang telah kami anugerahkan kepadamu sebelum datangnya kematian kepada salah seorang di antara kalian kemudian Lalu ia berkata, Ya Rabku, mengapa engkau telah menangguhkan kematian sampai waktu yang dekat yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang saleh. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah. Namun pada saat itu penyesalan yang telah lewat masanya tidak lagi berguna. Mudah-mudahan peringatan Allah tentang kematian dan penyesalan orang-orang yang datang kematian karena tidak memanfaatkan hidup dengan sebaik-baiknya dapat mendorong dan selalu memacu kita untuk senantiasa menambah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد Para jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Telah kita ketahui bersama bagaimana kematian itu pasti akan mendatangi manusia. Maka dengan itu hendaklah setiap orang menggunakan nikmat umur dan nikmat hidupnya ini dengan sebaik-baiknya. Mari kita jadikan biografi para sahabat dan para ulama sebagai contoh dan tauladan kita dalam memanfaatkan waktu dan kehidupan yang Allah berikan. Maka sungguh kita akan takjub dan terkagum dengan kisah-kisah para ulama. Imam Az-Zahabi menyebutkan kisah dari seorang alim yang bernama Ibrahim bin Mihran disebutkan bahawa pekerjaan Ibrahim bin Mihran ini adalah sebagai tukang kayu apabila beliau mendengar adhan berkumandang dan ia tenah menggunakan palunya maka yang ia lakukan adalah bersegera meletakkan palunya dan segera memeluhi panggilan Allah Subhanahu wa taala dan begitu cepatnya dia menyambut perintah Allah Subhanahu wa taala bandingkan dengan keadaan ataupun zaman kita saat ini ketika kita mendengar azan dikumandangkan menyeru untuk salat berjamaah menyeru untuk menuju kebahagiaan dan kesuksesan kita masih ada di antara kita yang bersantai-santai atau terus disebutkan dengan pekerjaan atau bahkan masih ada di antara kita yang melakukan sesuatu yang tidak berfaedah dan melalaikan waktu solat sehingga kita tidak mendapatkan solat berjamaah padahal kalau kita mengetahui bagaimana keutamaan solat berjamaah niscaya kita akan mendatangi ya, meskipun dengan merangkak para jemaah sekalian yang dimuliakan Allah mudah-mudahan kita semua ada adalah termasuk orang-orang yang senantiasa mampu untuk selalu menghadiri panggilan-panggilan Allah Subhanahu wa taala dan kita berharap Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan iman dan Islam kepada kita. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا معطي المسؤولات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربغنا صغارا ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم